Eifion, sut wyt ti? Dwi ddim wedi dy weld i ers misoedd. Heia, Sian. Rwy'n i'n bwriadu dy ffonio di, ond dwi wedi bod yn ofnadwy o brysur. Dwi'n mynd i gael coffi bach sydyn rwan, cyn mynd i gyfarfod arall. Fysa ti'n licio dod efo fi am baned y sgwrs? Dwi ddim yn yfed coffi ar hyn o bryd, a deud y gwir wrtho ti. Ond mi ddoi efo ti beth bynnag, i gael sgwrs. Reit te, be ti isio? Cappuccino, latte, americano, espresso? Wyt ti'n yn gwrando arna i o gwbl? Dwi newydd ddeud wrtho ti mod i ddim yn yfed coffi am gyfnod. Gai 10 gwyrdd, os gweli di'n dda. Te gwyrdd? O reit te, os y ti myni. Dos i fach i'r bwrdd na dro fancw, a mi ddoi draw at y ti. Oce, dyma ni. Espresso dwbl i fi, a te gwyrdd i ti. Dwi wedi cael cacen yr un i ni hefyd. Be ti isio? Chocolate chip neu brownie? Dim un i fi, diolch. Dwi ddim yn bita pethau melys chwaith ar hyn o bryd. Dim coffi? Dim cacennau? Be yn y byd sydd wedi digwydd i ti, Sian Roberts? Dwi wedi penderfynu mynd heb goffi a phethau melys am fis i lanhau'r corff. Ro'n i'n cael llawer gormod ohonyn nhw, a ro'n i'n teimlo'n sâl. Dwi wedi mynd hebddyn nhw ers 3 wythnos rwan, a dwi'n teimlo'n llawer gwell. Ella gyna i ddal i fyw hebddyn nhw ar ôl diwedd y mis. Byddai'n bendant ddim yn mynd yn ôl i yfed cymaint o goffi ag o'n i'n arfer. Gawn ni weld am hynny. Fyswn ni byth yn medru byw heb fy nghoffi. Mae rhaid i fi gael sawl paned yn ystod y dydd i fy nghadw i fynd o un peth i'r llall. Ac wrth gwrs, mae rhaid cael rhywbeth bach melys efo'r coffi bob tro. A deud y gwir wrtho ti, dwi'n medru meddwl yn llawer cliriach ers roi'r gorau i'r coffi. Dwi'n blino llai, a dwi'n teimlo mod i'n cyflawni llawer mwy, heb fod yn rhithro o gwmpas fel ffŵl drwy'r dydd. Dyda di, Sian. Rwan, esgusoda fi, rhaid i mi frysio i gyrraedd y cyfarfod na mewn pryd. Roedd hi'n braf cael sgwrs efo ti. Mwynha'r te gwyrdd na rwan. Ia, bob hwyl i ti, Eifion. Welai di eto cyn bo hir. Gobeithio.